Una don hear say INEC don assign nine senior advocate of Nigeria make they go defend the election wey they just finish. Oh, this matter e tie wrapper. Una know say I too like gossip, but my mouth no go put me for trouble. This na MC Eyes. Okay, e get one question wey I wan ask, because you know say person wey no know something go ask question. My question be say, wetin they wan go defend? Because na person wey do something wey know say wetin him do dey right, na him go find person wey go defend am, abi? But this one, they don come out come talk say wetin they do no right. Wetin I expect INEC to dey do na to dey apologize to Nigeria o. No be to dey find who go go defend them. Because this defense wey they want make they defend them now, wetin they wan defend them against? They wan defend them against wetin they do say e good, abi wetin they do no good? Because them, even their oga don open mouth say irregularities dey, things no work out. You understand? So wetin they wan really go defend? Abeg, if you know wetin they wan defend, talk am for comment section. Write am for comment section if you know wetin they wan really go defend. Because me, I no understand this particular one wey be say they say they wan go defend the election. I think say wetin INEC suppose do be say, if they call them, they go come out, come dey for box, come explain to judge say, get as e be. Some of these places e work, some of these places e no work. But the ones wey work pass the ones wey no work, na im make we call result. Or the place wey no work pass the places wey work, na im make the result be like this. Simple. Wetin dem dey call senior advocate of Nigeria? We dey complain say billions of naira wey we give them. No be only us o, America give them, UK give them, other communities give them, other countries give them. They pack the whole money, money wey we suppose share, take dey on La Vida Loca. Na im dey carry do election. Election wey be say we no understand. Election wey be say, if they give me half of that money, the kind of election wey I go do for Nigeria, everybody go vote. Even if you carry ballot box, you sef go just dey weak for yourself, because you no go make sense for you. Me, as I young reach, if they give me the half of that money, I go conduct election wey be say everybody wey dey Nigeria, both the people wey network no dey their area go vote. And your vote go dey counted. You go dey see the vote virtually for your phone sef. You go dey see say you don vote. You go dey confirm am say you don vote. If they give me the money, make I conduct election. But they give you that kind of money, you do am finish. Now, who go even pay all those SANs wey una go hire now? All those nine senior advocate, you know how much wey they pay senior advocate of Nigeria to come defend you for court? So I wan ask INEC chairman, no vex o, chairman, sir, who go pay them? Abi Nigeria go bring another money give you, make you take pay senior advocate? But me, I want that question I dey ask o. You know say my mouth no go put me for trouble. If you know who go pay that money, make you tell me, because this case now, as e take be, oh, hey, you know say every day wey lawyer come court, you go settle am na. You go settle am. Senior advocate of Nigeria, all those old men wey say they don get grey hair, you know, wey don mature for law. Their money no be shishi o. Oh, hope say no be Nigerian money you wan still give them. Na question I ask. My mouth no go put me for trouble.